Salbo kaham, nobar twibar kaham, bebak kaham wngwi tongmani ulobo Sottur nukhungni borokrok 36 mile, Mungia kami amchaini 36 mile ni Boskara kamini lukurok thanglaisunani lamabo hamya, twibo manliya hwnwi kok silchawi nokha talsa romwi twi manwngya, kwlai kethek wnglaiwi derawi tongbaikha hwnwi kok silchawi lahar kotorno kasulaikha 36 mile dokholo. Borokni kok silchamung wngkha, waisa twi rwkhe tai nokha salnwi bathagwi teisa rwo, tai o bathagwi rwma bagwi twi sitra phaikhe twi kaham phaina chengkheno mwthagwi rwjago motor. Aboni bagwino o amchaini motor saruknai Sobi Kumar Debbarmano bo haino chajak lailiya, khadumani phunuk laikha borok. Ulo paithak jora thanani nangkha Mungia kami thanani police Gautam Debbarmani twiphang bai, tai ulo paithago DCM phaiwi kok rwmani bai datino twi manai hwnwi kok rwma baino kha kisa kok manwi lama rosalaiglakha. Damtham jora hai romwi lahar kasumani bai belai kheno kwbangma malkhungrok laharo kwchabaikha tai twi manya hwnkhe teisa kasunai hwnwi phan phunugwi thanglai phikha khadujak lukurok. কি বিষয়টা নিয়ে আজকে এখানে জনগণ রাস্তা ব্লক করতে হয়? অ্যাকচুয়ালি আজকে সকাল 6:30, 6:45 নাগাদ আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে 36 মাইল গ্রামবাসীরা জাতীয় সড়কটা অবরোধ করেছে জলের দাবিতে। তো তখন এই খবরটা পেয়ে আমি সাথে সাথেই মুঙ্গিয়াকামির ওসি তো আমার আগেই স্পটে এসেছে, তো আমিও সাথে সাথে ওখান থেকে তেলিয়ামুড়া থেকে রওনা দিই এবং স্পটে আসি। আসে গ্রামবাসীর সাথে কথা বলে আমরা যেটা জানতে পারলাম যে এখানে এলিফ্যান্ট পার্কের সামনে ওদের একটা ডিডাব্লিউএস এর একটা ডিপ টিউবওয়েলের মেশিন আছে। তো সেই মেশিনটা আজকে দীর্ঘ 15-16 দিন ধরে মেশিনটা নাকি বন্ধ ছিল। তো গ্রামবাসী জল পাচ্ছে না, তো ভীষণ কষ্ট হচ্ছে। এবং ওনারা এটাও বলেছে যে ওনারা ডিডাব্লিউএস অফিসে গিয়ে বলেছে, রিপোর্ট করেছে যে মেশিনটা ঠিক করার জন্য। পাশাপাশি ওনাদের আরও কিছু দাবি আছে, ওনাদের গ্রামে যাওয়ার যে রাস্তাটা, রাস্তাটা খুবই ডেলাপিটেটেড কন্ডিশনে আছে, তো সেই রাস্তাটাও ঠিক করার জন্য, কারণ গ্রামের মানুষের হাঁটা চলার ক্ষেত্রে অসুবিধা হচ্ছে, তো সেই রাস্তাটাও ঠিক করার জন্য, পাশাপাশি বিদ্যুতেরও বিভিন্ন সময় বিভ্রাট থাকে। তো ওনাদের সমস্ত দাবি শুনে আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ, বিডিও, এসডিএম সাহেব প্লাস ওনাদের সাথে যোগাযোগ করেছি। যোগাযোগ করার পরে এসডিএম সাহেবও আমার পাশাপাশি সাথেই এসেছেন, বিডিও সাহেবও এসেছেন। তো এসে ওনাদেরকে বলা হয়েছে যে আমরা ঘন্টা 2 ঘন্টার ভেতরেই যে মেশিনটা, এখানে ওয়াটার পাম্প মেশিনটা যেটা খারাপ হয়েছে, সেটাকে ঠিক করে দেওয়া হবে এবং জলের ব্যবস্থা করা হবে। পাশাপাশি ওনাদের যে অন্যান্য দাবিগুলো যে ছিল, যে রাস্তাটা মেরামত করার ব্যাপার বা বিদ্যুৎ দপ্তরের, সমস্ত দপ্তরের আধিকারিকদের সাথে যোগাযোগ করা হচ্ছে এবং ওনাদের গ্রামবাসী যাতে সুস্থভাবে, সুন্দরভাবে চলাচল করতে পারে, সেই দিক থেকে সমস্ত ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা প্রশাসনের তরফ থেকে আমি এসডিএম সাহেবের দৃষ্টিতে নিচ্ছি এবং এখানে ডিসিএম সাহেব নিজে আছেন, উনি এখানে কথা দিয়েছেন এই সমস্যাগুলি খুব দ্রুত সমাধান হবে। স্যার, সকাল কয়টা থেকে বন্ধ হচ্ছিল রাস্তা? সকালটা ধরেন আপনার 6:45, 7টার দিকে আমাদের কাছে ইনফরমেশনটা এসেছে, জাস্ট ওরা ব্লকটা করার সাথে সাথেই আমাদের কাছে ইনফরমেশনটা এসেছে। Salbwswk romwi twi maya? Chwng mas kana wngkha, twi maya. Nwng lama bo kwrwi, kunu bo kwrwi, Baskra o thanglaina khai kwlai laiyano, arono gola dep laiyano, arono tam laiyano, sobai laiyano, wnglai ma tong. Bo Baskra? Baskra. Ayang para se kwrwi khna bwsa. Para kwrwi khna thango twi ma nwngya, twi. Norokni para le main road bai bwswk sal? Iko main road gana gana se chwng. Nogo nogo point da thangkha? Point thangphano twi si kwrwi. Point khe mankha? Twi si kwrwi. Twi si kwrwi. Twi manya. Twi da phaiya wng na current rok kwrwi wng? Current bo kwrwi, twi bo rohorya. Tabuk khai rosi rohor balai chwngya. Ano kisa clear khaidi. Twi to current bo tonga nango. Twi pump rok ki kaham da yakhe ba current kwrwi da sarok maya wng na bobo hai? Current kwrwi da sarok maya wng. Salo waisa, salo waini rina kwrwi, salo waisa phano rinani bini wngkok kwrwi. Twi saroknai sabo? Twi saroknai bung tam. Sobi Kumar. Sobi Kumar pho bumung. Bo salo waini twi ri mane salo waisa ri usikra, salo waisa rima bo tini saja riwi Taini no sari rogo phan rinai do current kwrwi hinwi chwng bujo. Hikai current kwrwi hinwi chwng buji to o riphuru bo twi ebra hamya phaio, twi rumu phaio, o twi rumu thakai no chwng twi marwkya wng thango aphuru bo. Gonta kaya rok. Ati obostha. Salbwswk obo hai? Hwnkhe mo tabuk maya mo khai 15 din silai tongkha. Twi maya. Twi maya mas kakha? Mas kai tongkha. Aboni swkang no edik sedik wngwi maya wng tongra kha. Nongmo para mung tamo? 36 mile. Bwswk oro para bo nukhung tong? Gram ya, gram o.